Meriti un sonetto per gli squisiti dolci che sai fare, però fra di noi c'è di mezzo il mare e vengo in volo o vengo in volo o prendo il traghetto. Certe bontà non posso gustare, né torte né gelati né sorbetto, le guardo solo in foto per rispetto. Giusto così, almeno per sognare, sento di poter dire francamente d'essere patito di prelibatezze. Mi trattengo per non pagare pegno. Con questi pochi versi lascio un segno, composto di ironie e di sciocchezze, solo per salutarti cordialmente. Grazie. Est fizu de tziu Austinu Gioi, tziu Austinu Grece, e isse no est unu poete, però est fizu parte su matessi ca tziu Austinu at lassadu trassas profundas in su campu de sa poesia e nos onorat leggende una poesia de tziu Austinu. Gratzias Giuseppe. Tando bonas dies a totu. Mario l'at già nadu chi eo non so poeta, ma custu mi permitit de leggere sa cantone de unu poeta montinu de su seculu passadu, chi si naraiat Austinu Grece e fit babbu meu. Sa cantone chi bos leggio est iscrita in su millenoighentoschimbantoto e custu particulare bos lu devo narrer prima pro cumprendere unu pagu de ite faeddat S'anzoneddu mesulanu est totu una metafora L'at iscrita custa cantone cando unu fizu, unu 'e sos pius minores, est partidu pro fagher su carabineri e duncas inoghe faeddat de su dispiaghere de su fizu chi at devidu lassare sa mama e sa familia pro pro tribagliu e in su matessi tempus nos faeddat de su dolore de sa mama chi at bidu su fizu andendesiche dae domo. Tando su titulu est S'anzoneddu mesulanu. Est una glosa e, comente già bos apo nadu, est totu una metafora custa cantone. S'anzoneddu mesulanu no si cheret istitare, ne sa mama campare podet da issa lontanu. O alveghe beneita chi s'anzone as allevadu, già est beru chi l'as dadu pro tant'annos sa tita, Ma proite gai afflitta ca l'as como fora 'e manu? Lassalu, s'ischis ch'est sanu, paschende a s'allontanare, de perissu a si campare, s'anzoneddu mesulanu. Su latte ja retiradu no ti dat pius fastizu, ma appena chi custu fizu dai fiancos ti est mancadu, cun su coro abolotadu cheres sa vida agabbare. Ajò, làssalu istesiare, non lu cherfas sempre fatu, ca s'a sa tita at contatu non si cheret istitare. Unu momentu parides ambos pienos de briu, poi dende bos adiu de belare non finides. E in su belu faghides e in su belu faghides un'eco guasi macu. S'anzoneddu in su distacu non resessit a imbistere, ne isse podet resistere ne sa mama campare. Anzone, pensa e cumprende, cheret sa vida isviluppu. Mira che tue in su gruppu cantos sezis istitende. A s'avenire pensende sias pianu pianu e penset a tinnu sanu s'alveghe 'etza iscontriada chi vivere assussegada podet da isse lontanu. Sa serenidade. In custa 'idda so eo naschidu, como so in mesu a sos paesanos, a innoghe m'an fatu invidu pro iscrier custos branos. Dogni essere ch'est 'ennidu arrivet de annos lontanos, ma pro iscriere fogliu pienu de mente devet essere serenu. Atzettadu apo custu invidu pro custu cordiale eventu e custu virus siat iscunfitu de torrare donzi coro cuntentu. Canta zente t'as tue finidu, como non solu s'ammentu chi fattu ti nd'at su pienu, torra a nois su serenu. Pro dare a sa zente s'allegria, torra a totu su bellu serenu. De custa crudele pandemia chi currende est chena frenu, ma no in Italia ebbia, de mortos nd'at fatu su pienu. Eo m'invoco a cussu Deu de salvare su mundu intreu. Finende est custa epidemia, ma est sempre una timmiterra, pro no istare in paghe e allegria, como s'Occidente est in gherra. Cantu dura est custa malinconia, ca donzi gianna issa serrat. A finire custa lotta in Ucraina e germoglit donzi raighina. Sas paraulas essin dae su sinu, chi bos dono cun tantu talentu, E de Monti faghide unu giardinu, ca in s'istoria est fundamentu, e a dogni cordiale montinu bos augurat totu annos chentu e de istare 'ois sempre presente e vivezis totu serenamente. Cumplimentos grazie. Sa poesia chi bos lègio s'intìtulat Luna chi tocheddat sa ventana. In luna piena de istadiale ti sezis in su friscu in tronu 'e reina, coronada de montes de prata, imbias una lughe de incantu a sa terra e a su mare e de s'iscuru faghes un'amigu. E ceo, ispantada de s'ermosura tua, Alcio sos ojos a chelu pro t'imbiare cambas de ammiru. E tue, dea umile e sabia, tocheddas sa ventana, mi cumbidas s'arrexonu in calighes de cuffortu, pro ch'ingulles su fadu de s'affannu chi m'est dadu. Miscias dulches 'uttios de faulas cun ranchidos istillos de attrogos. Sevizende sas nottes de timòria. Pro rundas minettosas de pantàsimas antigas, cun ojos chena dolu chi de sos coros faghen istratzos a sa morte e los tenden in sos padros ponzende marrania a sa giustiscia. Sas làgrimas de sos afannos curren a su mare de s'isperu chi s'ispijat chin tegus Cando addescat sa terra de dolorosu amore pro sa vida. Grazie. Custa est intitolada Cando benit s'ora. Est una bella, deo dia narrer, riflessione fintzas personale cun diversos argomentos E insomma, e chi no non interessat unu pagheddu a totu, soprattutto a chie comente a mie at superadu una certa edade, però naramus chi a fagher unu pagheddu de una consideratzione de sa vida passada no guastat mai, de su chi amus retzidu e de su chi amus dadu e de su chi amus realizadu. Quindi cando 'enit s'ora Cando 'enit s'ora 'e lassare totu e de passare a s'àtera ispunda, sas dudas m'an a bènnere a fiotu, pensende a cando in baddes e in rundas podia leare, chentza tropu abbolotu, àteras vias ue richesa abbundat. No bi penso, sas dudas mando a fundu, leadu apo su mezus de su mundu. No apo dudas E mannos pentimentos, ca sos sèberos fatos in sa vida sun de printzìpios chi non giran bentos, mi los an insinzados dae naschida, sun cussos de sos bonos sentimentos, donan a s'òmine bona resessida. Atzetadu dae me che grande donu, in vida mi nde so fatu padronu. Sun sos printzìpios de sos mannos mios chi e chi An dadu sempre bonos fruttos, a issos los an tentos bene 'ios, mentres àteros bruttos sun ruttos. Mezus bistare plàcidos e rios chi no in lotta che sos farabuttos a s'accuntentare de su sou chie nd'at, ca su male leadu male andat. Sos mannos mios m'an raccomandadu de campare in vida cun onore, ca solu cun su pane tribuladu Amus àere sentimentos de amore. Onzi tantu a mirare su criadu e. Torrende gràscias a su Criadore, ca pro meritu sou amus sa vida, torramus a issu, s'est bene finida. Cando at a esser s'ora 'e sos concruos, in custu modu apo a esser prontu, in terra no no apo servidu duos, l'apo fatu pro no mi narrer tontu, Deus diat rèndere sos talentos suos, mi los at dados pro nòbile contu, paritza bolta mi nde so servidu e bona resessida nd'amus bidu. Gràtzias. Buongiorno a tutti. Qualche anno fa otto colleghi sono andati in pensione con quota 100 e ho dedicato loro una poesia. Protagonista della poesia è anche un topolino che in quell'anno era entrato a scuola. Titolo Pensionati pa lu razzu. Una dì unu razzu campagnolu, stanti innucchisi in lazza la priscioni, no volendi stai ignoranti e solu, bramà migliurati cundizioni, e no passà presu da u violu, ma chi furiat assu un'istruzioni, e di tutti l'animali viventi diat essi lu più intelligenti. Così una sera di luna piena, lassesi chissa terra di cunfinu, abbandunesi la campagna amena, pa divintà di Tèmpiu cittadinu. A di dì drummendi in un tundinu, la notti truttendi di bona lena. In d'una chita arriesi a la cittai, bellu cuntentu ma straccu assai. L'è paruta bona e a stu aratu, la scola di fronti a lu tribunali, è di sicuru adatta a l'animali, pirchì pa die die agghiu osservatu e mi sugnu cunvintu e assicuratu chi chistu è propriu lu locu ideali. Difatti, senza li cristiani steddi, frequentanu puru tant'asineddi. Ma è duratu pocu chiss'amuri, l'istruzione è troppu difficultosa. In classe va puntita a tutti l'uri, illandi d'una voci terrurosa, senza spini no va nisciuna rosa, e scalimintava un sala prufissuri, apuchendisi a tutti apuchendisi a tutti li santi, cu a Giuseppi in mezzu a la stampanti. Cu nu rotulu rivistutu di lana, cattordici colpi, Mariu e Giuanna, Iseba Giovan Battista e Silvana, Bianca, Giuanna Maria e Anna, Tatulani, discendi da chista tana, e poi, propriu 'nterra di Anna, cu altri dui colpi a la schina, si cuialà Maria Catalina. Facciamo un po' di conti, cattordici colpi in setti n'hannu datu, cattordici pa setti, novantottu, poi altri dui colpi in si babbali di Maria Catalina, novantottu più dui, centu. A quota cente cusì arriatu lu personali di li scuoli medi e propriu comu la reti prevedi s'è utu subitu pensionatu e puru si qualcunu no vi credi la vuci s'è spalta a lu vicinatu ma tutta la cussogghia nun dia spazzu so stati pensionati pa lu razzu. Due parole, Mario, volevo dire, intanto li saluti di Antonello Serra, era previsto che aveva una disputa pa di, di la gente, perché la, la poesia pure pare di è bella. Eh, aveva una disputa religioso con politico, purtroppo si è ammalato, vi, vi saluta tutti eh, ed io devo fare un'altra cosa, appunto. Eh, ho pensato di, di dirvi la, la, la poesia che ha vinto innanzi a la della, dell'Immacolata, a Tonara, ha vinto il primo premio, questa è poesia, canzoni e preghiera. Ed è la prima preghiera cantata in gagliuresu dal titolo Babbo Nostro. Noi il Babbo Nostro lo conosciamo in logodoresu, ma non conosciamo il gagliuresu. Era pensando, è finito, è finito, era pensando di far venire, se volete, una parte che si sono le quartine, le quartine in ottonario di farli cantati, chi si invece chi so, di eh, endecasillabi, di farli recitati, quindi facciamo due cose in una. Babbo nostro, quindi prego. O Babbo soberano, in cieli ti stai, ferma per caritai, d'un ultimo tirano. D'una brigaduria avale un momento, da vista lo scarmento, la grazia volaria. Di questo mondo mira la rineco, tra malasolti e miti zerrioli, Non si cumprendi mamma cun fidoli, Gesù meu, pruvidi, ti nni pregu. Contru li dimoni, comu si mai mai, dacci la facultai di cumprindiri ragioni. A lu mancu un sulleu, donaci tu, Signori, Babbu nostru d'amori e Trinità in Deu. Dugna mali tu poi sulifrà, da l'altu di la to onnipotenzia, Par'allivià l'umana discendenzia, chi lu nimicu vou ispaldizià. Basta gherri e mattani, infundici buntai, appogli santitai, dacci tempi galani. Ferma per caritai d'ogni ultimu tiranu, o Babbu suberanu, in celi ti nni stai. Sa poesia est fata pro 'idere cantu semus tratende male sa terra, sende chi sa terra est sa chi nos mantenet e la semus guastende in totu sos puntos. Mama terra. Sa terra medas bortas est ingrata, ma est funtana chi bundat costante, chi siat zona àrrida o umata. Un'annu est minima, un'annu est bundante, nos dat su tantu 'e nos tènnere in vida pro cantu durat biu ogni abitante. De varios colores abbellida, omines, animales e piantas godit s'istrina de incantu 'estida. Pro generatzione chissà cantas issa at sighidu sa mantessi istiga, paret chi vivat cun santos e santas, at bidu populos in gherra e briga pro s'aferrare unu bicculu 'e terra inimighende-si sa zente amiga. Dae su 'Idattone a s'Alta Serra sa bramosia no at calculadu su dannu chi procurat una gherra. Ponzende in tribulia su criadu pro esser de sa terra su padronu, sa terra chi nos at inzenneradu. Da ch'intendimus soave ogni sonu de sa natura chi nos dat in punzu, totu che pare, siat malu o bonu, ierru e istiu, beranu e atunzu, sas istajones chi marcan s'annada, a s'omine li restat su murrunzu. Cuss'oza non si nd'idet laorada, pessende a su fatzile 'alanzu, s'incunza como est ismentigada. Ma da chi torrat su su tempus metanzu, tando umile abbasciat sa coa, s'omine est passizeri, est un'istranzu. Sighit s'andera a s'andada a s'annada noa, traighet cudda terra chi l'at fatu, ca est cunvintu de aer fatu proa. Comporat caru, bendet a baratu, cando girat su 'entu a su revessu, ca sa natura trazat su sedatu. Inoghe dogni bene, ogni interessu benit bujadu e passadu in chiliru si b'at richesas mannas in possessu. Su tempus chi nos batit totu a tiru nos giamat cun potente 'oghe, faghimus contos a s'ultimu giru, forte cun briu e cun tanta foghe, da chi 'enit s'ora 'e dare sos adios morimus e lassamus totu inoghe che barca malandada in sos navios. Antonio, scusa mi ne creo una. Organizzat tantos eventos importantes in s'Anglona, la festa, lo fare la sede, le vaghe dell'aereo, le vaghe del Valle Mi spiace che lo cammino a Menicuccia e Vittoria e tutto E sarà l'altra volta, dai. Allora, come ho dato una dimostrazione del, del turista bagherista, dai. Grazie intanto de s'invitu, est sempre unu piaghere, est su mundu nostru, dae chi semus in pensione podimus fagher pagas ateras cosas, quindi dedicamus una parte de sos impignos nostros a custa atividade. Però eo prima de narrer sa poesia mia, chi eo non so bravu poeta, eo so appassionadu si, ma bravu no, ho fatto invece un'ateru omaggiu de unu grande poeta montinu, non dico si lu connoschides, si narat Lorenzo Mariano, no, est montinu. Apo sos documentos inoghe, esatto, est nàschida puru. Quindi est nàschidu nello stazzo Spadulagliu a Monti. Quindi. È vero, Spadulagliu è il comune di Monti fino a 40 anni fa che però non è diventato nessun comune. Tanto complimenti a un paesano che non stiamo il paesano nostro, dai. E sigomente at una a sos annos suos si narat, m'at nadu de de fagher unu piaghere de li 'atire un'omaggiu a su comune 'e Monti, poi l'at a bider su sindigo o chi per lui. se dedicare i suoi libri alla, alla biblioteca comunale o chi ritiene opportuno. Allora, ha detto, ha fatto, oltre a tanti libri, ha fatto sei libri, poi ha fatto un'opera omnia che eh, raccoglie tutte le sue poesie, le poesie di una vita in questo libro. E quindi per quanto mi riguarda, tra i poeti galluresi è uno dei maestri eccezionali che non solo conosce bene la poesia, ma la sa scrivere in un modo eh, virtuoso che non ha rivale, neanche qualcuno che si, che si eh, merita laurea, eccetera, no, non ha confronto a livello di scrittura, eh, perché io ho, ho collaborato a scrivere quasi tutti i suoi libri e ha una puntigliosità eccezionale. Io quando parlo con lui sto sempre attento e cerco quanto posso di imparare quello che riesco a imparare. Comunque, lui eh, mi ha detto di consegnare all'organizzazione o al sindaco questo libro da mettere in biblioteca ed è, è questo invece l'ultimo che abbiamo fatto proprio questi giorni, l'abbiamo pubblicato questi giorni e lui ha detto la ruga, l'ultimo rimasuglio di un poeta gaddurese. E questo, diciamo così, l'ha pubblicato in questi giorni, ancora non l'abbiamo distribuito. Allora, per non farvi perdere troppo tempo, lascio a Mario Fiori, poi sarà lui a fare quello che vuole dei libri di Lorenzo Mariano, io mi sono solo permesso di, tramite, di portare i libri di Lorenzo da dare a Monti, alla biblioteca di Monti. Sì, mi preoccuperò di consegnarlo. Quindi ha provato due ottavas, proprio caprite, non li potevo fare a manco. Comunque, non ho potuto de mi volte bantare, ma in limba iscrio dai veras annos. Sa poesia vi si stiga de sormannos e gai noi, e gai noi si tocca da su talento a coltivare. Progusso ch'ideo non vedo ancora de imponne sa limba in si scola. Si in sardo querimus faeddare, cominciamo con sa poesia ad imparare. Comente sardo semus tutto che pare, non bes chie pode più, chi più, chi, non bes chie più, più si pode vantare, ca su primu, ca su primu tutto salbellos este assiantare su suoi modellos. Infatti sa, sa cosa, la cosa importante dei poeti è quello che, che difficilmente si vantano, loro sono sempre modesti e accettano il, il valore e la valutazione degli altri, che invece un bene si antano che su se mezzus. Este, si antano su sul modello. Se miriamo sa poesia che è arte vera, la devimus coltivare sempre a parte. Gai, onorende dai valte nostra, dai, dai sos poetas querimus sa risposta, dai sos poetas cussas chi si gente poeta mannos. Saluto a tutti e grazie di seguito. Grazie mille a tutti che Grazie. Questa è la biografia. M'ammento in sos ultimos annos de su 1970, cando istaio a su canta canta, chena aer ne peleas ne affannos. Cussos tempos fini alu tirannos de una vida dura e affranta, de un'umile teraccu pastore dende a su tribagliu tant'amore. Su cubbiles a s'ora mattutina, innantis chi su sole est ispuntadu, chin su chelu alu illuminadu dae sa luna bianca e peregrina. Cudd'aera frisca e genuina addulchiat su manzanu fadadu, dende ispera a sa die beniente pro gherrare fieru e balente. In sa mandra, mughende abbramidu, m'iscaldio sas manos biaittas, s'alimentu divinu dae sas tittas iscurriat isprumadu e bianconidu. Tando fia picioccu atrividu, no timia ne dies caldas e ne frittas, ca fit su tempus de sa pitzinnia, sa raighina de sa vida mia. Paltio dae sos montes de Pattada pro fagher sa longa tramunera, sa roba ordinada e a ischiera, a lenu faghiat sa traessada, dughentas campanas sa sonada, rendiat sa fadiga pius lezera, cussu sonu comente melodia, s'andera pius lizera la rendiat. Duos canes fonnesos istringados faghian sentinella a su masone, cando seraian su mazzone paltian che bulvura già carrados. In mesu a padentes ifundados seghian su grodde sa diretzione, trunchende a sa bestia s'atrivida pro l'aferrare e li leare sa vida. Falaiat su nie in su monte in sas dies in meses de ijerru, in cuile faghia su disterru, mirende sa biancura de su fronte, su sero su chelu in s'orizonte pariat fogu alluttu in s'iferru, chin colores lughentes de majia, mirendelos mi faghian cumpanzia. Una funtana intro una rocca iscurriat fatende sa muina, su lugore de s'abba cristallina lu sentia 'iendelu dae sa brocca, tantu lizera, fritta che fiocca, beneitta che manna divina, pariat esseret imbiada dae Deu pro mi dare su cossolu e su recreu. De s'orizonte sos bellos colores su sero mi faghian cumpanzia, pinturadu su chelu 'e fantasia parian in beranu sos primores, in punta 'e su monte sos lugores de Pattada lughende los bidia, su cantu de unu cuccu amantiosu mi daiat bona notte a su riposu. Chie det mai pigare a s'altura che zuighes a fagher su giudisciu, a sos romanos impaltat su visciu, cussos betzin su ludu 'e sa bruttura e sos males de sa disaura faghen de sa vida un'imperdisciu. Imberghen su zufu in su pantanu a sa fiama no iscian misteru e brujende che chimas de mudeju franghen su frade chi sedet sa manu, su pius terrenu e soberanu no los toccat carignu e ne aghiju. Cando sas ansas l'astringhen in tuju, fantasmas chi arrancan s'impiju falan che riu siccu in su 'addiju, chircan s'ispiga morta in su retuju e in sos allagados a denuju liscian che berme in su pamentu liju. Sas diadas de vida amada e ricca ca sun in pecula sestan ramingas, in mesu 'e abbinatzos e tziringas, sustantzias e trastes de buticca, s'erva 'e sa domo si lis parat sicca e refudan afetos e lusingas. Sos falados in fundu a su corrupu poi s'istudan in peras e lughe, fraigan tristas casciones de mughe ponzende in venas malos alaupu, Chena porfizos in bucca de lupu intro s'aficcu piantan sa rughe. In cussas rios chi sun solu andada chi falet s'abba neta unda bias a trazare gruidos e trachias, curran in padros che ebba ifunada e puddedros gioghende a coesciada apetigan sos viscios sende in crias. E zuighes in tota sapientzia A bonu coro chi 'etten sas fogas, lessan s'icrannu e si 'ogan sas togas, e pius nisciunu li pedit clemenzia, no an d'etare peruna sentenzia cando finidos sun fumos e drogas. Grazie. Quindi m'at dadu s'ingarrigu de bos leggere, issu puru cheret partecipare, puru chi no esseret podidu 'ennere m'at dadu custu ingarrigu. Sa gherra de Pudighina est de unu argumentu atuale. No bastait sa peste de custos annos ca at impestadu tota sa terra chi cheriat de Putin sa gherra pro aumentare penas e afannos. Contare non si poden sos dannos de custa malaita cundierra. Rejone no nde tenet una perra custu zar mastru 'e sos ingannos. In Ucraina semenende terrore pro issos dies malas sun benzende, a isetare si deven su peus. Su zar no at cuscenscia ne onore, in totu su mundu sun preghende chi cantu prestu si lu giamet Deus. Si s'avverat sa giamada divina torrat paghe, recreu in Ucraina, Frantziscu Ittori. Florineddu, ca su nome 'e mamma m'at nadu chi est de Gavoi, e faeddat bene su sardu che a nois, e a sa metade de nostra sas culturas nostras puru. Però est una persona de alta cultura ed est in mesu a cosas importantes in campu regionale e internatzionale. Gràtzias de esser bènnidu a nos onorare. Gràtzias infinite. Bon, bos saludo a totus. Custas dies semus zirande. E como semus girende, de notte fimus in Orune e custu notte semus andados a Luras. E s'atera die Mario m'at invitadu, m'at nadu poi po sa sa celebratzione de custu de custa rassegna in poesia. A mene m'agradat sa poesia e m'agradat babbu meu, Annos, Gavoi, sos parentes mios poetavant totus, totus in logudoresu, no in gavoesu, a nos cumprender bene, ca tenimus custa cosa de aspirare a su a sos canes li namus canes e a sa festa li namus festa, insomma, e usamus su logudoresu nois, finas non so, sos chi sun sos chi sun pastores in Campidanu, po narrer, chistionan in campidanesu, po rispetu a sos ospites. Nois, sa familia mia, Sunt pastores in Macumere e in Macumere chistionamus in in limbazu 'e Macumere, gadduresu, marghinesu, insomma. E e duncas eo soe onoradu de de m'aer de m'aer invitadu e e volentieri insomma partecipo e bos ascurto. Grazie. Ammentos ebbia, ite bellos ammentos chi in coro m'as lassadu dae cando at bidu lughe mundu. Fumi totu cuntentos, nende bene arrivadu, dende ti coro e animu giocundu. Cando a manu tentos luego as imparadu cun megus a giogare a giru tundu. E cando che ruisti, riende a zocu, a fortza lu faghisti. S'ispontaneidade, sa soddisfatzione, non b'aiat dinari a la pagare. Giogos de calidade, fatende atintzione, resessisti a los realizare. Pius mannu in edade giambas opiniones, lassadu su giogu po si trabagliare, lassa su giogu po si trabagliare. Narrer como lu poto, s'amore mannu tou fut sa moto. Como est bennida s'ora, su destinu at giamadu, De la serrare in totu custa vida. Già mi l'ammento ancora. Fia incardanadu, ma su coro e sa mente friturida. Giambadu as sa dimora e pagu fortunadu sa vida longa non ti l'as godida. De annos bintiduos bios in coro de sos caros tuos. Pustis degh'annos fatos, dies oras minutos che sun passados in unu momentu. Restan solu sos ratos chentza 'ider sos frutos de su ch'as semenadu in paschimentu. Como chi sos palatos pro nois nde sun rutos bi ses restadu tue a monumentu. Vivende ses continu in su coro, in sa mente e in su sinu. Aspetta, aspetta che non si sente. Possiamo continuare? Grazie. Mi ribattende Mario, ma stanno con cosa, nd'at iscritu una pro mi andai oi etotu in Regioni. E b'est sa zente mi presento, so Giampiero su mereddu, Mario Musso de Chepeddu de carena fattu male, fattu manu a mi abistrare e acontzadu manu a manu, so amante de sa tazza, so bufende unu campione, pro non narrer imbriagone, in pius puru so rimbudu, si do cosa no est mudu, mannos e minores e betzos ca mi ido papapetzos. Apo un'ateru difetu, chi so amante de su lettu. Po si tratat de zenia, peco puru de mandronia, però naro su chi sento a sa zente chi presento. E arringrazio puru a Deus de non m'aer fatu peus. Cuntestu mudu. Cun su sole T'abbivas e in beranu ti ziriolas abe faghidora e pasa e pasa ghiras a disora cun impittadu afficcu dae manzanu compudas in bolu donzi fiore e paret chi a s'iscuja un'imbasciada ti benzat in segretu cunsignada pro arribbare frisca che lentore. No isco ue l'imbias o a chie, mi 'enit mancu su limbazu tou e pro cantu mi ponzo 'e bonu prou no creo chi a l'ischire 'enzet sa die. In su chi 'ido poto immaginare ca cuddu 'olu mi nde dat cunfirma, si ghirat sa terra e. firmat, paret bidu in su tou imbasciare. Cant'est galanu su fiore ispaltu, ma canta tribulias at passadu. So ca sun custas chi t'an afinadu pro las isperder in àteru saltu. De mi risponder non nde faghes contu, ca sa fatzenda de t'infrainare in su pòddine pro ch'incunzare abesu chi in su pugnu l'apes giuntu in ierru e podes sustentare su tou cuzone e àtera ancora bidu chi pro s'òmine benit s'ora de jòmpere issu puru a ismelare. Vanu ti arrestas s'indagare meu in sa cunfaffa ostra fiorida, ch'annu cun annu nde torrat a vida, ma su 'e bos mirare m'est recreu. In oju nd'apo sa fioridura chi tenet pro issa sos affannos, si tue abe mi porris chentza ingannos solu su chi m'iscùbiat durcura. Sezis pro me s'ispeju de natura chi sempre aggalat sas estremas sortes. Son parigas sos sentidos fortes. Tue su gosu muda 'e s'amargura. Bi ne leggio una in gaddurisu. Lu imminu pa lu domani, la frenesia per lu domani. E già era l'odore bucato alla spigliata, la chiama alla mirata chi sei tutta, undi milli culuri posti a mani di fata, pintani mari e lori a notte scura. Da poi era lu sole a asciutarmi li voli, di cai marini verdi la stirruta, così che la canata s'affaccai in sos splendori la giornata. E poi l'ermosura porrita a facca a mano come un ricatto di ida prelibato baldia la sua in cui chenza mani accudinne issu suidadu. E la ragione vera si sbaldizialu ch'era ma pone infatti un bisu sonniadu in disigi no sani portati dall'affruddu di domani. E lu domani arriva e nel musuri noi, ma con disigi sempre a capinnanzi, ponendo una trobea a vita chi si gioi la catiglia come li fegli avanzi. E scorri nei vitini, in sona scie e cumprini, potendo sicci le meglio sostanze, chi l'uomo ha coliato, un sorrimino pa lo desigiato. Ma cando i maragni, illuso intinu zidi a fassicano, in dareto si olta, e con desigi stragni, chi del musura tento aria a mano, magari soio è morta, così con suo spinto lo sovrano. Allora, Bramas, Via amore dae custu caliche, su licore ranchidu 'e sa masetta sorte. Su corcatugliu, cumbitu 'e durcuras, isparghe chi sas minutas fozas de su frore santinu. E comente bramat s'ape su frore, ap'apaseguare in sas lavras tuas su sitis de amore. Neune at a ischire de nois e a cale lorica 'e s'aghera amus a integrare s'intzertu e diligu imbeniente. An a esser sos serenos arbores chi sas isperas de su sole chervinu ant esser pro nois promissas che meine 'e sas tramposas bramas. Finito. Grazie. Sì, devi andare qui nel corridoietto a destra. invitadu per ocannu e so benniu cun piaghere. Menzus andat como. Allora, bos ringrazio ca m'ades invitadu e so benniu cun piaghere. Chin s'isperanza de bi resessere a sarvare a su mancu carchi chirriolu de sa limba sarda, ma mi paret chi non bi resessimus. Nois insistimus. Tando apo iscritu custa poesia faeddende chin sa luna, amus a narrer, va, abbaidadu peri carchi ateru poeta, peri Leopardi, mi paret beru, e tando potzo faeddare peri eo chin sa luna. Ah, luna galana, sas palas m'as untadu fintzas tue, E sentza nd'aer dolu mi negas calchi aizu 'e lughe prata che orfaneddu lassandemi solu, presoneri 'e s'iscuru de sa notte. Ajò, acceradi de nou in sa ventana de s'infinitu chelu che a cando t'ispriaias cuntenta e bragosa intro sas abbas de sos rios mudos. Porrili ancora 'asos a s'iddia, sempre a isettu 'e sos tuos carignos subra su mantu de baddes dormidas. Torra, luna galana, torra in presse pro chi cuntentu intenda su chitulanu cantu 'e sos puzones e sos fiores si pinten gai a sa tua lugura che a rubinos de milli colores e t'imbian a ue abitas tue delicados profumos de incensu. Si torras deo puru ap'a gosare de cussa lughe anzena chi possedis, ca si in s'andare tou senza tempus ti firmas calchi iscutta subra de cust'istraccu andare meu, fortzis dia resèssere arrivire a sa fine de cust'umanu tramposu caminu carignadu cun làmbrias de consolu, pro ch'assumancu mi dorma serenu in s'aposentu 'e soberanu Deu. Po las legher postumas, duos sonetos de su poeta Lorenzo Illeschi, chi bois totu connoschides, de Proaghi. E tando iscriiat meda poesias in Satìricos no, inoghe at iscritu de sa borta chi benniu D'Annunzio e Pascarella a Oliana no, e an assazadu binu e D'Annunzio poi essinde dae custu cumbidu de binu olianesu at trabucadu e rutu ed est peri istrupiadu. Comunque. Su 'inu olianesu an decantadu D'Annunzio umpare a Pascarella, cando sighinde una brillante istella una die in Sardigna an isbarcadu. Sa 'olta in su bufare an abbundadu dende liberu isfogu a sa favella, poi in piatta in cussa notte bella D'Annunzio at finamentas trabucadu. S'ostelarzu Ch'at tentu cuss'onore fit Giuanne Mereu pro s'istoria, su jaju maternu 'e Vanna Fiore. Ma Uliana betat a manera de ponnere una lapide in memoria de cussa dannunziana imbreaghera. E tando s'ateru est ainos in su guvernu. E non b'at esageradu. No est noa, no est noa. Bidimus ite nat. Sos chi sos chi oe s'imbarcan in politica zuchen velas in mare senza 'entu, faghen promissas de cambiamentu, ma. Fintzas una persone paralìtica si movet s'at aizu de talentu, ma nois, tra guvernu e parlamentu, parimus in s'edade neolìtica. In polìtica puru s'arrogàntzia de chie si presumit babbu eternu est fiza naturale 'e s'ignoràntzia. Cand'ido sos borricos in sas tancas, dubito ch'amus postu in su guvernu sos similes insoro a duas ancas. Sonetto particolare, auto, autore Lorenzo Mariano, così lo facciamo conoscere anche a chi non lo conosce. Bravo, bravo Andrea. Ozieri, Tempio e Lungoni di poesia scola poni fa, li poeti hanno dato lezioni da tempo antico e non si può nicà. La poesia è creazione, cultura e buon esempio ci dà, ma la moderna generazione ha voluto cultura cambiare. Certi signori facini paura, chi so studiati e so potenti, e una tesi sostenini contraria. Hanno formato una controcultura per distruggere la cultura esistente apprezzata da tutti e millenaria. Pa la cultura e pa la poesia, l'assessorati vattuani di tutto, dendili contributi di continuo. Con la sua letteraria mania, di che erano i poeti hanno distrutto, pa inventare poeti a tavolino. Avvocati, dottori e insegnanti si credono i mastri della poesia e so in chi su campo analfabeta. In dugna concorso so partecipanti, con prepotenzia, appresso alla giuria, pa dargli lo diploma di poeta. L'assessorati danno un contributo pa sostenere usanze e dialetti e no pa dare titoli d'onori. Titolo di poeta ne ho ottenuto, ma se chi si signori so poeti io so di scienza professori. E so laureati o diplomati, però non so petti di caddura, di cassidà quanto è un abuso. Con la scusa che so laureati, con la sua alta scienza e cultura, la vera poesia hanno confuso. Improvvisata o iscritta, la carta, la poesia è dono di natura, in prosa, con la rima o senza rima. I non hanno né una né l'altra, i concorsi sono pronti alla chiusura per mancanza di materia prima. Praticamente ci danno una lezione di brutto, cioè, si può dire, cioè, si può dire, cioè. Allora, dato che su libero che ha scritto l'ultimo, l'apo regalato a sa a tziu Fiori, custu lu cherzo dare pro sa biblioteca de de su comune. Grazie. Grazie, questo che viene sa biblioteca de su comune, grazie meda. Pro spiegare custa poesia. L'apo iscritta su trintunu de Nadale de su millenoighentonovantanove, quindi su bintiduos annos chi l'apo iscritta. Intendo pretzisare chi no est chi a inoghe àteras poesias chi sun romasizas de sos premios leteràrios, de sos premios de su cuncursu de sos premios, sun poesias chi apo iscritu a segus pro custa manifestazione, pro custa bursa. Est una pregadoria a su seculu chi si ch'est andadu, una racumanda chi narat Fiori. Lassanos sos bisos de s'amina chi est currende a sos mares de rasu. Lassanos su lenu de dicia, semenendela in padros pienos de mudesa. E coja sos omines chi chircan afianzu pro su mundu isbaedradu de sas nottes de su coro. Gighedi sas nubes de fogu chi creschen in pensos corriatos. Collide su piantu de piseddos orfanados chin su famine maleittu chi percossat cussorzas antigas. Gighedi s'atomu chi chi faghet crescher sa bomba, sighedi s'attediu de frades nostros in gherra. No che nde lasses ischentiddas de armas perunas e lacanas sinnadas a coderia chin su sambene de miliones de pessones. No che nde lasset de tiranos inimicos de sa libertade. Gighit totu sas maladias, lassanos sas allegrias, iscànchia sas carestias. Ponet in bèrtula sos ojos de sa maliscione chi si apigat a criaduras chi an connotu dias de dolore e pira. Gighit sos velenos chi atostan aeras e abbas, gighit sa pornografia ei sa pedofilia ei sa simonia. E no t'ismentighes sos mustrengos ammaniadores de poesia etnica, no che nde godios de bulluzos chi brinnigan su mundu. E si tue no resessis a sa sola a ti carrigare a palas de su male de su mundu, tando b'est Deus nostru, Babbu nostru, chi t'at a agiuare. Buonasera a tutti. California, eventi, Omu e natura. È una poesia in novena, in novena quadrata, come solitamente mi piace scriverne. Pidda corpu la stima, pari mutti in rima, chi mi sono pruenda a improvvisare. Canzoni con sistema, scritti seguendo un tema, chi in California pescia una manna. Vera gente chi rema pa la salvezza estrema chi no è firmata un peso una panna. Vera terra chi trema, sighende lo suo schema, a son di terremoti ed uragani. Vida corpo la stima, pali mutti in rima, che mi sono pruenda a improvvisare. Non fai demo de roghi, bruciando chi si roghi, tanto veddi per mano di natura. Cumpriti solo i yogi, spero pure i pochi, con le vente di chi se levatura. Se dai proni rivoghi, non è meglio se ti sfoghi, chi scoppia non può dire essere ruffiani. Pida colpo la stima, fare mutti in rima, chi mi sono pruenda a improvvisare. Canta in mano la cura, quando punti in natura, chi non ti basta ammazza di passoni. Lo paese è in tristura, palviglia di la sciaura provocata da qualche mascalzone. Che brucia la natura, a un male che non cura, canta di terremoto e uragani. Pida colpo la stima, pali mutti in rima, che mi sono pruenda a improvvisare. Terremoto e uragano portano il cristiano alla, alla disperazione più totale. Nemmanco un gabbiano, ne può uscire tanto usani, poi canto umano alla sua spalta d'ali. Lo sacrificio umano si può toccare con mano e non basta ciò vigliano e persiani. Pida colpo la stima, fale mutti in rima, che mi sono pruenda a improvvisare. Le eventi naturali, per canto siano mali, non sono la stessa cosa del fuoco. La persona che vale, le serie e le ali, non fa che sta abusi in nessun luogo. Ma sì che prevale lo suo istinto animale di l'uomo d'una volta della mano. Qui da colpo la stima, tale tutto in rima, che mi sono fluenti a improvvisare. Buongiorno a tutti. Ciao. Grazie a Mario Fiori per l'invito e complimenti alla, agli organizzatori. Io leggo questa poesia che poesia non è più, praticamente è un, un inno alla viticoltura. Visto che oggi si parla di San Martino, ho voluto portare questi pochi versi, ancora se lui non sono poesie. Capidanno. In la India la pampana è strumenti, grogancia la gronda se ne casca, li ceri in terra, scustiglia, e si ferma che non soffio la scalasca. Lu Brutoni si presenta attinagliato, greu di buon gusto e di colori, da chi a poco chi sarà bipinnato, lo lacco. Vuddarà cummi di autori. Lu biancu, primaticciu e già ciratu, lu nieddu, nìtidu e cumpritu, lu pruvettu, po su riccu e assicuratu, chi riccu di profumi e aggradessitu. Bòzzichi, aioni e bozzicheddi, la cascetta a calcicai appruntata, mizzini, cubi e carrateddi, intasati cu l'ea e la tistata. La massara a focu fattu e la pinnetta, lu cavali di lu mustu a postu a focu, la fiamma cu vitichignulu l'appretta, la sava vulichigghia come un jocu. E li ripennadori più prufetti aizzani li giuanotti alza li mani, dugna tantu intonanu i muttetti e tutti in coru si mettinu a cantari. Santu Martinu lu ritu lu rispetta, no è malu lu cunsolu, più d'unu si nn'abbenta e s'appretta tastendi lu nou curizzolu. Sai, questo è unu piaghere mannu cando si faghet cun piaghere e ti andat totu bene. E su premiu pius mannu est cando sas cosas essin a si fagher. Speramus chi si sigan a fagher ancora. Sa poesia mia siguramente non bos at a piaghere, proite? Pro unu motivu semplice meda, ca narat sa veridade, narat sa veridade. Ascurtamula. Paret de aer su tempus in manu cando tenen sos annos in favore, onzi cosa si faghet cun amore, onzi cuntzettu diventat sovranu, ma cando si diventat antzianu onzi interessu perdet su valore, cantu ses de piseddu pretziadu in sa 'etzesa 'enis trascuradu. De giovanu dispones de podere Abbundan sas fortzas sa balia, si proponen fizolos, comparia, est calcoladu donzi dovere. Pro amore la chircas sa muzere, non che a betzu pro sa cumpanzia, s'est pro sos fizos su dulche recreu, ti contan importante che a sia. S'est calcoladu sa trae de mesu, de domo tua su riferimentu, ca ses tue su validu istrumentu chi sustenet e misurat su pesu. Sa 'etzesa che la miras atesu, pro s'avenire no as pensamentu e nemmancu ti passat in sa testa chi custa fase bella finit lesta. Sos fizos puru mudan sos annos e s'amore li nutrit sa mente, sas fritzas de Cupidu frecuente s'aberit su coro senza dannos, si preparan a cambiare pannos ca lis dominat sa fortza potente. E benit su tempus de 'olare cominzu naru de si cojuare. Comintzan a novellu su caminu. Sa roda mai prima seguida. Arrivit s'ora de sa dispedida pro sos chi at tocadu su destinu, donendeli dulcura in su sinu, Deus assistit pro tota sa vida. Da chi si unin a sos cumpanzos a sa nadia torran pro istranzos. Non sempre semus gasi, semus goi, in sa vida sun custos sos concluos. Fimus in deghe, torramus a duos, movendenos a brincos de cocoi. No est menzus su chi restat a poi, cun pagu bios istat in pes suos, orighende sa mente pro pensare, surdu senza surdu e senza lughe pro surdu e senza lughe pro mirare. Onzi die bistende sa presenza, ca pro s'istintu s'omine vivente, no la disizat mai cun sa mente sa dispedida de sa partenza, sa dispedida s'ora de partenza. Troppo, arrivos a piazza, troppo